Machini ya kuramogi koro wadonje weche mag tuke kama kawuono ni ne derby e kind mashemeji. Gol mar jatugo Austin Odhiambo okonyo klab mar Gor Mahia loyo klab mar AFC Leopards gol 1-0 e tuke mag mashemeji derby mano bagi alap Manyayo National Stadium e county ma Nairobi. Loch mar Kogalo miyo gi geno mar kawo kombe nyadi 21 ka nyaka sani gimako thuolo mokwongo gi points 57. Wake jaribu contain pressure. Najua kuwa hapa asipopanga na akapewa sema 90 na zile za ziada zimetabatika. Ushindi mzito, ushindi mnene kwa Kogalo. Furaha ipo pale pale. Shemegi ameuawa. Shemegi ameshindwa kuponea kifo. Wanasema tutaishi kupambana tena siku zijazo, lakini msimu huu wametupiga nyumbani. Timar Zetek Sparks utiko listi mar